Finan supo kachupi thek thia sonsi Karbi long Thomas Council atum nang kiklem ajok Karbi customary luaron atengpen Karbi richu adung patipogdam nang kongji Obet Teron inut jangreng mate apia pokawe kiduk det abang phulo kidam tang surini raner kepen pining surini ra inkora pli ningkan krep hoso siapor ambulance gari kevek chipaduk dera phidanta Hamren Sub-Divisional Civil Hospital along driver anghoi kelong dunde det ke manghumi me pusi Obet Teron pen ningduk pen lamthi chipaklang contractual men pen by pon bom si non puta pachongda dunang bom langajok Karbing long Thomas Council kichari CM Dr. Pihiram Ronghang anparta medical EM aki hai Surjo Rongphar MLA Rupsing Teron MSc Hetsing Rongphar tum lang prongsi lamthu lamdok pen akam ke chutoy bom tangte Hamren rong supialong Karbing long life apirangke Daniel hi pen kahumri dam pen kilong ponalam the arjusina lama putat WhatsApp along amparta Facebook along kapek along tami alangli lam pinaan thek ponong lo la pen kedam tang pithi rui ni la so waiwa pidat pen puthot la so appointment ki pi along sitami alangli men ka vedat tu pen ajok rong ratatum mate hawara ratatum kachethan jo alangli anning ki duk anning ki oi palam kedu la pen la kopia posi alangli la anakam kachipiduk abang phule kamlong le det ma pula so putat nang kahumri ja phanse pini radak porbot along rong an dak nang humri lo ahem an nasinon alangli phan kachitong ja phan dam sina pasi ambulance ke vek alam bang ke la ke ni kan trip ko trip shock sinon ke le lo apot si ni li ke than et nang kulete ilitum la ke pini lo si ni le ilitum je than ta la judi dei wana ki sung pen ko ana ki duk bang ni nang ke than sita la ke jud un e seta meneli aprang si nili phan ko son pensila da Hamren ambulance ke vek nang kok la pen ambulance nili ke vek bom ko pia pot la bang sili ko mana nang to phanang phan te kang ko la pen nang li to phan de la ke nili all Karbi anglong Karbi anglong district west east atum phan sinili ke thani sini ha nasila son nan nili phana son nang ki via bangke monon phi ang no sita anu ka pre phan hi vedate pusinili aprang si ka chuni li kang tu lake anu ka pre kalilo ilitum council along ilitum aning ka thidam ACM la pen medical EM MLA la bangko anlo ni tum ta ar do da nili phani ka chene kalam the bangke asialang tum adai do nang ji do lo pusinili hin pen kenili pakka nili hin pen ke doubt lo la tu ha Hamren pen Daniel hi Karbing long lai